Рахмат, урматтуу депутаттар, уважаемые депутаты, в последнее время вы сами становитесь свидетелем катастрофических изменений в нашем обществе. Можно, конечно, делать вид, что в принципе ничего не происходит, но на самом деле происходит. Я хотел бы обратить ваше внимание на последние события, связанные с журналистикой, со средствами массовой информации. Просто делать вид, что ничего не происходит, и быть равнодушным свидетелем, здесь совесть не позволяет. Буквально на этой неделе в отношении информационного агентства 24KG было возбуждено уголовное дело. И это говорит о том, что продолжается тенденция того, что средства массовой информации, свободные средства массовой информации ущемляются, независимые журналисты преследуются. На следующий день ряд журналистов подверглись обыску, и в отношении 11 журналистов или тех, кто работал на медиаканал, были также возбуждены уголовные дела, они помещены в СИЗО. И можно по-разному к этому относиться. 24KG, я бы хотел бы отметить, это агентство, я помню, в 2006 году начал работать. Я тогда еще был студентом, заканчивал юридический факультет. И что интересно было, на 24KG тогда еще в те бакиевские темные времена можно было сидеть, комментировать новости. Иногда я сам тоже там комментировал. И это было отдушиной для граждан, которые хотели высказаться. Они действительно могли высказываться на форумах и писать под комментариями новостей. Поэтому я считаю, что закрывать или возбуждать уголовные дела в отношении этого агентства – это неправильно. Что касается тех молодых ребят, которых буквально вчера закрыли, вы знаете, мы же с вами из истории нашей же страны знаем, что перевороты, захваты власти, смена власти происходит совершенно иным образом. Маленькие молодые ребята с видеокамерами, с мобильными телефонами, они не способны и не смогут сделать какой-либо переворот. Они не представляют угрозу для власти. Тем более нужно помнить, что для того, чтобы сделать свержение власти, власть должна абсолютно не должна поддерживаться народом. Но сегодня президент у нас пользуется доверием, и я не знаю, почему такие идут обвинения. То, что они поднимали в отношении министра внутренних дел вопросы, мне кажется, мы должны были наоборот здесь создать депутатскую комиссию, либо Генеральная прокуратура должна была отреагировать, хотя бы проверить факты. Если эти факты в отношении министра внутренних дел подтверждаются, то, что его там обвиняют. Кстати, ко мне гражданин, тоже Гаврилов Алексей, обращался по поводу нашего министра внутренних дел. Если бы они подтверждаются, то надо возбуждать уголовные дела. Если не подтверждается, то нужно возбуждать уголовное дело о ложном, донесении в совершении уголовного дела. Есть у нас такая статья. Поэтому очень жаль, что никто не отреагировал, и получилось так, что в отношении этих 11 ребят дело возбуждено как будто с целью мести министром внутренних дел. Получилось так, по крайней мере. Но я надеюсь, что это не так. Очень хочу надеяться. Вы знаете, средства массовой информации, журналисты не обязаны любить власть. Это не их задача. Они должны находить ошибки и говорить об этих ошибках, а власть должна, наоборот, благодарить их, исправлять эти ошибки и работать ради улучшения благосостояния наших граждан. Мы, наоборот, должны журналистов видеть как помощников, а не врагов. Помощники, которые говорят нам о коррупции. Конечно, бывает у нас СМИ, мелочные факты поднимают или вообще в каких-то мелочах копаются. Бывает такое. Они тоже должны быть ответственны. Безусловно. Но свободная пресса должна быть в стране. Если не будет свободной прессы,
не будет свободного общества, не будет свободной страны. Тогда никто из нас не сможет нормально высказываться. Тогда никто не сможет высказать о коррупции или донести до президента о каких-то проблемах в нашем обществе. Да, мы можем сейчас все СМИ закрыть, будет у нас Кабар, НТРК и другие государственные СМИ, но они же ведь не будут в отношении какого-нибудь госчиновника поднимать вопрос, не будут. А как вот, допустим, высшим должностным лицам получать информацию? Естественно, советники, помощники, друзья и родственники, они будут говорить только хорошее и происходящее именно в положительном русле. Очень много людей, кто хвалит, но мало тех людей, кто реально может говорить какую-то правду. Поэтому я бы попросил нашего президента создать комиссию и действительно посмотреть, да, нарушают ли средства массовой информации у нас законы, или наоборот в отношении них нарушается закон. Я еще раз хочу повторить, что свободная пресса нужна нашей стране. Без этого никак. Но если этого не нужно, то я бы хотел просто от нашего главы государства услышать, какая свободная пресса нам нужна. Нужна ли нам свобода слова? Если нужна, то какой она должна быть? Я надеюсь, что свобода слова в нашей стране будет. Надеюсь, президент поддержит. И как гарант Конституции он в этом разберется. Рахмат. Рахмат, Дастан Далабаевич. Урматтуу депутаттар, мына ушул маселе боюнча менин дарегиме дагы жогорку кеңештин төрагасы катары бир топ кайрылуулар болуп атат. Мен айтып коюшум керек, азыркы болуп аткан сөз эркиндигине карата куугунтук же болбосо бир кысым дегенге мен кошулбайм. Себеби дегенде баардык нерсенин чеги болот. Эң биринчи жоопкерчилик болуш керек. Бунун баардыгы кайсы бир сырттан каржыланган уюмдардан Кыргызстандын бүгүнкү стабилдүүлүгүнө, Кыргызстандагы өсүп өнүгүп аткан экономикалык көрүнүштөргө терс таасирин тийгизбей койбойт. Анткени өзүңүздөр билесиздер, мына ушул окшогон көптөгөн журналистикага жамынган, өздөрүн журналистпиз деп эсептеген блогерлер же башкалардын ошо ээн ооздугунан, ээн баштыгынан өлкөдө ар кандай пикирлер бар. Бизде сөз эркиндиги бар. Ким каалаганын айта алат, дей алат. Мына азыр ошонун бир далили биздин урматтуу кесиптешибиз дагы өзүнүн оюн ачык айтты. Бул жерде ким эмнени айтам десе, мына трибуна турат, микрофон турат, айтыш керек. Бирок өлкөнүн туруктуулугуна доо кетирбей, ээн ооздуктун чеги болот. Мына менин дарегиме эле канчалаган сын пикирлер айтылып атат. Мен журналист катары мурдагы бирөөнү да сотко берген жокмун, бирөө менен соттошкон жокмун. Мен сөз эркиндигин коргойм. Мен сөз эркиндигин сактоого аракет кылам. Мен сыйлайм. Бирок жоопкерсиздик мамиле жазаланыш керек. Сөзсүз түрдө мыйзам иштеш керек. Мына массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамды бир аз чийик экен, биз аны кайтардык. Бирок ал мыйзам эски. Мындан 30 жыл мурун кабыл алынган. Андан бери канчалаган бул чөйрөдө технологиялар пайда болду. Интернет айдыңы пайда болду. Эмне деген телеграм каналдар пайда болду. Сайттар пайда болду. Булар боюнча ал мыйзамда, эски мыйзамда каралган эмес. Азыр бардыгы замандын, учурдун талабына жараша бардыгы жаңыланыш керек. Сөзсүз түрдө сөз эркиндиги болуш керек, корголуш керек. Эң биринчи сөз болгон дейт, сөз атасы өлбөсүн дейт. Кыргыз эли, кыргыз журту сөзгө маани берген. Кыргызда абдан жакшы сөз бар. Баш кесмек бар, тил кесмек жок деп. Бирок ошол тилди туура, калыс айтыш керек. Анан кийин Кыргызстандагы бир жакшы нерсени жазбаса, бир жакшы нерсени көрбөсө, айтпаса, анан бир адамдар эле чыгып сүйлөп койсо, айтып койсо, анын артынан комиссия түзө берген, башка кыла берген, мен бул туура эмес деп ойлойм. Депутаттар андай майда чүйдөккө аралашпаш керек. Эгерде бир саясатчы же мамлекеттик кызматчы ошондой пикирлерди айтса, албетте анда комиссия түзсөк болот. Ошон үчүн мен ойлойт элем, бул бардыгы мыйзам чегинде жүргүзүлүп атат, сабыр кылыш керек. Кимдин күнөөсү бар, кимдин күнөөсү жок экенин сот аныктайт. Андыктан бул маселеде мындай биринчи кезекте мекенчилдик сезим менен өлкөнүн туруктуулугун, коопсуздугун, эң башкысы маалыматтык коопсуздукту биз биринчи орунга коюш керек. Рахмат.
урматтуу депутаттар,